Salut mes chéris, جيت نهضر لكم دركا على Absorb Formation, c'est à 100% gratuit البنات والرجال, toutes les personnes qui veulent faire une formation agréée par l'État, hein, يعني c'est vraiment agréé par l'État. Et cette formation là البنات ولا الرجال طبعا راهي pour les gens qui vivent en France, c'est pour les travailleurs, les demandeurs d'emploi ou les gens qui cotisent ici هنايا في فرنسا. إلا حبيتي تتعلمي les langues, l'informatique, tout ce qui est bureautique, on dit ça comme ça. Bureautique et tout. Et en plus, c'est agréé par l'État. Ça veut dire راح تدي شهادة فرنسية، يعني شهادة دولية فرنسية à 100%. فهمتوني؟ وكي تكملي la formation تاعك qui est gratuite, tu auras comme cadeau, bon, ton diplôme et une tablette gratuite. هاي صاحبتي نور راها دير في la formation. En plus, la formation هذه, ils vont pas vous dire vous êtes obligé d'être là à cette heure-là بالذات. Non, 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 non. Selon les disponibilités. C'est selon vos disponibilités. Tu fais 2 heures par jour, تخيري الايامات اللي بغيتي فيهم على حساب la vie تاعك، le quotidien تاعك، على حساب الروتين تاعك. Par exemple, moi je fais pas les mercredis, je fais pas les week-ends. Voilà, مثلا نور ما ديرش ال mercredi وما ديرش les week-ends. là. وديري 2 heures ومن بعد y a tous les jours une informatrice تعيط لك تقول لك واش فهمتي واش ما فهمتيش في التليفون، زعما t'es pas toute seule, l'informatrice ولا un informateur راهم هنايا، tu n'es pas toute seule, il y a toujours quelqu'un qui t'appelle tous les jours. كل ما تكملي les 2 heures تاعك، il vient ويفهمك تفهمي qu'est-ce que tu n'as pas compris, même باللهجه العربيه تاعنا، même ب l'anglais تاعنا، même ب l'anglais تاعهم même. Voilà mes bébés d'amour, انا جبت لكم هذه. Par exemple راكي خدامه في حاجه et t'en as marre, t'as envie de passer à autre chose, تخدمي dans un bureau, t'as envie de changer de vie professionnelle, t'es pas épanoui في ال travail تاعك et tout. Franchement, allez-y, allez-y. راها نور بدات déjà. Elle a commencé. Hein, t'es contente avec eux ou pas? Franchement. Et ma formation. وري لهم، وري لهم باش هكا ما يقولوش راني نكذب. Par là, je t'embrasse très, très Asma, elle te fait Asma. Plein de gros bisous. C'est sa formatrice. مثلا نور راها واصله ل 48%. Voilà la formation تاعها. T'as commencé, ça fait depuis combien de jours à peu près? Une petite quinzaine de jours? La semaine dernière. Ouais, la semaine dernière. Et j'ai- Déjà راها واصله 48% et en plus les filles, tu auras un diplôme, c'est très très intéressant. انت قاعده قاعده ولا انت خدامه وكرها رب حياه الخدمه تاعك. Franchement, allez-y, c'est comme ça اللي تطوروا من نفوسكم وتطوروا من ذاتكم. Voilà mes chéris d'amour, j'essaye de vous donner de la force et c'est gratuit. Alors, puisqu'on vit dans un pays où on a des droits, alors profitez de vos droits. De vos droits. هذه هي الحاجة اللي نقولها لكم. و je vous envoie plein de zones positives, plein de... Et faites tout pour changer vos vies au meilleur. Voilà, vous pouvez contacter, vous pouvez déjà aller voir il y a quoi comme formation، الحاجة اللي تناسبك. Et je vous fais plein de gros bisous. Allez, courage. Vous y arriverez, والله. الحوايج هادو, faut vraiment en profiter. Hein? أنا, je vous le dis, أنا j'ai rien à y gagner ni rien à perdre. Sur على الحوايج هادو ما غاديش ناخذ فلوس. C'est juste des bons trucs qu'on me dit est-ce que tu veux partager ou tu veux pas. هادو الحوايج ماشي تاع اللي راح نربح انا من ورا ظهركم، ما نربح ولا شيء. OK, voilà, c'est juste que انا نعرف واش هو الغبينه، وفي الحوايج هادو نتمنى الناس الكل تخرج منها، والله نحب الناس الكل تطلع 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 الفوق. السلام عليكم. Voilà, regardez ça, c'est en mode travaux à la maison aujourd'hui. Travaux, travaux. Et d'amour, شوفوا واش درت. Je l'ai acheté 79 euros. عند il est grand, il est haut. Voilà, غير انا ما يبينش. شريته 79 euros من عند Ikea. J'ai mis tous mes parfums. Regardez comment ça fait trop joli. Les cas, mes chéris d'amour, بغيت نقول لكم واحد الحاجة. En fait, j'essaye de sublimer mon intérieur le plus possible. J'essaye de le sublimer le plus possible. Voilà, باش نعاود نرجع المستوى المعيشي اللي كان عندي كي كنت عايشة في الكويت. ولكن هذه المرة ماشي براجل، بذرعية أنا وحدي. Voilà, عشت في ال luxe, mais j'ai vécu super longtemps avec mon ex-mari. ايه ربي كتب لي بلي نتمرمد موراه ونبات في الزنق وندير وندير وندير. Alors هذا ليس انتقاما من الحياة، هذا حمد من الله. كل واحد ربي يعطيه على حساب قلبه. هذه اللي نعرف انا. لازم نرجع المستوى اللي كنت عايشة فيه بكري، ولا قدرت اكثر اكثر. Voilà. Je pense que je le mérite et tout le monde mérite d'avoir un certain niveau de vie. إلا بغيتوني ندير لكم un petit code promo على موسكو، parce que ها كملتو، بقى لي غير هذا وهذا. هذا فيه ريحة الرجال، هذا c'est pour hommes 100%. كي تغسلي القش الراجل ولا لوليدك تشك تشك كي يكون مشمخ ولا c'est pour les ça c'est vraiment un parfum très très masculin. ونقول لكم لواش يشبه pile poil، photocopie تاعو كيما اللي يديروا راجلي Invictus تاع Paco Rabanne. والله عنده la même odeur تاع Invictus Paco Rabanne. Mais le meilleur, c'est le coton frais. Je l'aime beaucoup, beaucoup, beaucoup. Si vous voulez un code promo, les filles, eh ben, sweep up. Donc, نجيب لكم un code promo tout de suite نعيط له. فقلوا بالخير هتلاقوه. Reviens avec une très bonne nouvelle, avec un code promo, avec un code promo et avec un concours وين ما كنت، وين ما كنت، n'importe quel pays, la France, l'Algérie, la Tunisie. Non, le code promo que j'ai à vous proposer, et il faut en profiter parce que Moscou, ça sent le paradis. مازال ما رحتش ال paradis، قريب ان شاء الله. ماشي قريب، كي نموت بابا بابا نار. قلت لهم قريب، عرق وبالكي نهضروا الملائكة على فمي راح نموت. اويلي كي كنت في الميزيريا كنت بصحتي، درك ربي وعلا اما يا حبايبي غير وليت نعرق، حكمتني الخلعه. اروح ونقول لكم ايما شوفوا عندي un code. يا ويلي ما قدرتش نقول لك الصراحه. Pour de vrai, pour de vrai, franchement, j'ai flippé ma mère. Pour de vrai. ايما والله غير راني خايفه. روحوا قاعدي معايا، ارواحي. Oui, ma chérie. Mais bébé, je vais pas mourir, j'ai pas envie de mourir, j'ai pas envie d'aller au paradis ni en enfer, je suis encore belle et jeune et fraîche. باش يدي ولي جانا ما نموتش، الا كتب ربي ما نموتش ان شاء الله. ايما. Les filles, j'ai un code promo à vous proposer. C'est Diva25. Vous avez moins 25%. Franchement, ça sent bon. Ça sent pas le paradis. Ça sent trop, trop bon. Aïma, moins 25% sur tous les parfums. أنا, à votre choix. Je choisis هذا. J'ai pas le droit de vous dire ça, mais je le dis. Le coton frais. Oh my God. Oh my God, oh my God, oh my God. Et il y en a plein. Il y a plein de senteurs. Le musc. Franchement, ils sont tous bien. Mais après, moi, mon préféré, c'est celui-là. Alors, avec le code promo DIVA25, profitez-en, profitez-en, ça coûte vraiment pas cher. C'est pas comme si j'allais vous vendre un château là. C'est que des petits parfums maison.